car elles vont permettre de protéger les droits des citoyens, tels que le code pénal, le code demande, car elles vont permettre de protéger les droits des citoyens, tels que le code pénal, le code demande, car elles vont permettre de protéger les droits des citoyens, tels que le code pénal, le code